Juon. Juon. Ekwe. Iọkwe in jota. Iọkwe, iọkwe. Iọkwe Anij, eṃṃan wōt jọteen in, ñan kaṃṃoolol Anij. Yep. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan Lamb eo. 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 Leḷọk aiboojoj, ej tōllọk im nebar im kabuñ iṃaan an tūroon. Im ñan kwe ij kotak ainikiō im kabuñ iṃaan an tūroon. raar kobatok, ro rej jab maroñ kobatok kōn naan ko aer. Ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Bar juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Kwōj juon Anij eo ekajoor. Im Irooj, kwaar kōṃṃane universe in, aṃ universe in Irooj. Men in ekkan kein, men in mour kein, men in kwe eo Irooj. Kwe eo Irooj kōmij kaṃṃoolol. Lewōj kōm Irooj, bar juon alen Irooj. Koṃṃool Irooj. O, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. O, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. O, koṃṃool. Aet Irooj. Emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? In leḷọk ñan music bwe en letok juon chorus ilo ad nōbar Irooj ilo jota in. Lelōñḷọk Jisōs. Lelōñḷọk Jisōs. Lelōñḷọk Jisōs. Lelōñḷọk bwe al in en loe. Im ear ba, jān nebar e kōṇaan penan, nebar e ilo Jetōb im ilo ṃool. Nebar e ilo Jetōb im ilo ṃool. Ḷọk Jisōs. Lelōñḷọk Jisōs. O lōñḷọk bwe al in en loe. Im ear ba, jān nebar e kōṇaan penan, nebar e ilo Jetōb im ilo ṃool. Nebar e ilo Jetōb im ilo ṃool. Ña ij aṇan ijo ioon toḷ ko. Ña ij aṇan ijo an lọjien. Ña ij aṇan ijo im ejatoto im eo enaaj. Ña ij aṇan ijo ioon toḷ ko. Ña ij aṇan ijo an lọjien. Ña ij aṇan ijo im ejatoto im eo enaaj. Amen. Music bar letok juon alin nōbar. Im ṃokta jān armej wōnṃaanḷọk ilo alin nōbar in, ij letok 107 Sam ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōn ke ejouj, an iọkwe ej ñan indeeo. Kōn rej kaṃṃoolol Irooj kōn mour eo an. Eḷaptata kōn iọkwe eo an, jeḷā ke eñin iọkwe eo ear tok bwe en kōṃṃan iaḷ ñan kwe im ña ej bōtōktōk eo. Amen ke? Aet, music letok juon al ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Jen bōk men in katok ko ñan lo katok eo an Irooj. O jen bōk Jelōbōj men in katok ko ñan lo katok eo an. O im jen lelōñ ḷọk ñan e im kaṃṃoolol bwe ej tōl ḷọk in ajeḷọk lebar ko an im kaṃṃoolol kōn anjọ. O im jen lelōñ ḷọk ñan e im kaṃṃoolol bwe ej tōl ḷọk in ajeḷọk nebar ko an im kaṃṃoolol kōn anjọ. Amen. Ij itok ñan men in aikuj ko ad, ewōr aṃ aikuj, okay. Ḷotak im kwaḷọk men in aikuj eo an program. Ṃool. Ṃool Anij ilo jọteen in rainin. Ewōr juon wōt aō men in aikuj ñe jej maroñ kotak iien combine in an CA department. Etke jen bōk jikin ilo jejjo wiik jān kiiō. Jen jar bwe Anij en jipañ kōj. Ro renaaj bōk kuṇaer ilo iien in, eḷaptata juon soul eo enaaj itok ñan Anij ilo lọmọọr bwe Anij en teel ilo būruon. Ṃool tata. Ña juon ewōr aō men in aikuj ikōṇaan kwaḷọk. Juon aō men in aikuj ilo jọteen in rainin. Tebōl ke ej itok bwe en ṃanṃan im kọọt. Ijeḷā ke ilo tebōl ej parkte ṃoktata ilo family ko ad. Im ej kōṇaan jidik kōn koṃ. Im ej ṃoktata ilo family in an. Koṃ dedeḷọk ameañ jar ilo kōmeañ prayer meeting in. Dedeḷọk aolep men im rọọl ñan kapijuknen. Im ro ej baj bwebwenato wōt ilo tebōḷ eo, erin jeḷā eo. Erin jeḷā eo an ro ej Ij ba, ewōr ta? Eba, jab kōnono, kwōn roñjake. A ekaḷọk tok ainikien. Eba, kwōn ba ñan jibem im ba kwōj jipe. Eba, kwōj roñ naan kein. Eba, ej inepata. Ej inepata ippaṃ. Ak, im eba, ṃaṃa, erro jabwel, im ej kōṃṃan bwe in roñjake. Eba, kwōban bōk ajri ro, kwōn make diwōj im etal. Ñe ajri ro kwōban bōk. Im ij ba ñan e, kwōn jab kōnnaan rot ṇe. Jab kōnnaan rot ṇe bwe kwe eo kwōbōd. Kwaar pād ilo jerbal in ak kwaar eḷap ilo jerbal. Iien ej wōr inepata ippemi ro bwe kōn ke kwaar pād ilo jerbal in ak kwaar eḷap. Juon eo me maroñ ba ekun kanōkōṃṃan. Im iar eñeo bwe cell phone eo im jino jar eo ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk men in epen ñan Anij. Toon wōt an, bwe ilo jeito an Anij, toon wōt an rejetak men in aikuj kein ad. Amen, ke? Men in aikuj aer ñan bwe in bōktok ñan armej ro an Anij. Ejjeḷọk an ro āne ejjeḷọk. Ejjeḷọk men eo ṃoktata tebōḷ ej parkte. Jen jar ippān doon, jen jar kiiō, kōmij kaṃṃoolol eok Jememej ilañ ilo iien in eṃṃan bwe kōm maroñ bar kobatok ijin. Āinwōt tata kōn iien in kōmij jar kōn aikuj kein am āinwōt aṃ kōn kōṃṃan ilo iien koba kein an eklejia in am. Juon men in aikuj kōmij roñjake iien in an CA rein epojak iṃaan. Kōm kōṇaan itok iṃaan mejaṃ kake im kajjitōk bwe kwōn jipañ kōm. Āinwōt tata ri-ṃōdde rein nejiṃ, im bwe jen kōṃṃan ilo aolepen eklejia kein am wōj ioon Big Island in, kōmij jar kōn tōl eo aṃ, jipañ eo aṃ, kake eo aṃ. Aolep men ko kōmij aikuji ñan iien in im eḷaptata an Jetōb lotok kōm ilo iien in aorōk an ri-ṃōdde rein nejiṃ. Ej kōṃṃan ilo jinoin tata aer im kōmij jar Irooj bwe en juon iien enaaj bōktok an ro rejabōḷọk, barāinwōt uñūr CA rein im ri-ṃōdde rein, motivate er bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im ḷapḷọk ilo men ko an Jetōb im rūttoḷọk im kaṃṃoolol eok kōn mour ko aer. Kōmij jar bwe ilo aer kōṃṃane iien combine in enaaj juon iien bar kalōk im edify eklejia eo aṃ ilo aer koba ippān doon. Kōmij jar kōn er im kōmij lewōj iien in aer aorōk. Kōmij bar jar kōn family in an ḷōḷḷap in jinōm kōm ar roñjake, Jokobed, kōn ajri ro nejin. Āinwōt aṃ jeḷā meñe kōmij jab pād ijo Anij, kwe eo kwōmaroñ in rupeḷọk im kọkkure-ḷọk aolep jerbal ko an marok im nana ej itok āinwōt ke ri-kōjdat eo jerbal eo an in. Ak Irooj kōmij jar kōn family in an aṃ ro. Kōmij jar kōn kōrā ippān ilo aerro ioon problem in ilo jelṃae ilo mour im pālele, kōmij jar bwe kwōn jouj im jipañ er, remind er, kakememej er Irooj kōn jouj im iọkwe eo aṃ ñan er. Āinwōt ke rekar bar bōk kuṇaer ilo jerbal in, im eñin jar eo am Irooj bwe en men eo rej keememej in kwe. Kwe eo kwōj solution eo ñan wāween in. Kōmij jar im koba im errā ippān family in an rūtto rein im kajjitōk kōn aikuj in aer Irooj. Kwōn jouj im jipañ er im roñjake ilo am kūr ñan eok ilo awa in kōmij tōmak kōn men in aikuj in. Kab men in aikuj ko ak kwōj ilo būruōm kajjojo kōmij bar errā ippān doon im jar kaki. Meñe kōmij jab kwaḷọk ak Irooj kwōjeḷā. Kōmij kaṃṃoolol im kūr ilo etan Jisōs eo me ekajoor im emaroñ men otemjej, eḷaptata āt eo in kōmij kūr ilo etan kake im kajjitōk kake āinwōt an naan ko aṃ katakin kōm. Ilo awa in kōmij reiwōj ñan eok ilo tōmak kab lōke im kajjitōk men in bwe aolep men ko kōm ar kōnono kaki ñan eok im kwaḷọk ilo awa in ededeḷọk am roñjake. Ilo etan Jisōs, am Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ṃool. Jen bar bōk juon iien eo. Ṃokta jān aō likūt iien in, ikōṇaan bar kaṃṃoolol Anij im kile rūkaki ro juon ṃōttan rein karejar im kōj wōj jaar kobatok ilo iien in. Jekōṇaan bwe en ḷap jikin naan eo ilo an itok bwe en katakin kōj im karūttoḷọk kōj an rūttoḷọk kake. Bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ṃool kōn juon iien aṃ letok. Juon ṃōttan ilo jọteen in rainin. Bar leḷọk ñan kabbokbok. Ṃool tata. Ke kōm en tōwōj? Kōjemaroñ ke bar kobrak ilañ ij jikin jar in ad kōn elōñ kabbokbok im nōbar ñan Anij Jemedwōj ilañ kōn eṃṃan kein an. Ekwe bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Anij bar juon alen kōn an kaitokḷọk ad mour bwe kōjeañ en tōprak ilo rainin. Jimmy, kwōmaroñ itok im jipañ ijo, emaroñ ke bar etteḷọk jidik mejjab eo. Lewōj ad naan in kaṃṃoolol ṃoktata Anij Jemedwōj ilañ kōn koba in ad eñ, eṃṃan, koṃṃool tata. Im barāinwōt kwaḷọk ad kile board eo an eklejia, rūkaki rein, tikōn rein, aolep board member rein kōn jerbal in tiljek im tōl eo aer ñan eklejia in an Anij ilo an Anij kōjeraaṃṃan mour ko aer. Ej bar juon jota in eṃṃan ñan adwōj kobatok ippān doon ilo iien ekkatak Baibōḷ in. Jejeḷā ke adwōj kobatok ilo Wōnje otemjej ej bwe jen kōṃṃane iien ekkatak kein im rūttoḷọk. Āinwōt aō kōn ba ke iien eo in eṃṃan tata ñan kōjeañ bwe kōjeañ en ekkatak im ṃwilaḷḷọk ilo naan ko an Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn iien jar ko jet im iien ko an department, ak jej kile Wōnje āinwōt juon iien eo me jej itok bwe jen ekkatak ippān doon. Im ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im lewōj aō naan in kile barāinwōt rūtto rein ad, leḷḷap in jined epād ippād. Kaṃṃoolol Anij kōn mour an ej juon eo ej rūtto iaadwōj im kobaḷọk ippān ri tōl rein an aolep department, kōrā in tikōn im tikōn, aolepen ri tōl ro an department ko kajjojo. Kōjeañ jar ippān doon. Anij Jememij ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij itok iṃaan mejaṃ im kajjitōk kōn doon bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo am ekkatak naan ko aṃ rekwōjarjar ilo jọteen in rainin. Jar bwe kwōn tōl kōm āinwōt ke eñin men eo kōmij aikuji, tōl eo aṃ bwe kōmin maroñ in deḷọñe jeje ko rekwōjarjar im naan ko reṃwilaḷ im ejjeḷọk emaroñ mastery, ak ej bōk wōt Jetōb Kwōjarjar ri katakin eo aṃ bwe en katakin kōm bwe kōmin lo dāpḷōtōn im ṃwilaḷin im aorōkin im men ko rejjeno kwōj store ñan aolep ro rej iọkwe eok. Ilo jọteen in rainin eobrak ilo Anij in kōn armej ro kwōj iọkwe er, barāinwōt im ro rej join tok ilo mejatoto im rej iọkwe eok, im kwōj iọkwe er, im rej kobatok ilo iien ekkatak in im kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan iien in im kōṃṃan bwe en juon iien eṃṃanḷọk am roñjake, im ilo an Jetōb Kwōjarjar katakin kōm ilo juon wāween eo ekajoor iuṃwin kapit kab anointing eo aṃ. Ij jar Irooj bar juon alen kōn karijeraṃ bwe in kōnono ilo wāween eo aṃ im letok ñan eō Irooj bar kajoor bwe in maroñ in kōmeḷeḷeiki naan ko aṃ ilo wāween eo kwō kōṇaan. Im jipañ kōm ilo am pād ilo ba kein ilo jọteen. Ro ṃōttam raar jab kobatok, kōmij jar kōn er, jabdewōt utaṃwe im apañ ekar kōṃṃan bwe ren jab pād, jouj im jipañ er Irooj. Im kōm eo kōm pād ijin, ak kōmij lewōj jọteen in bwe kwōn kōjeraaṃṃan, kōpeḷḷọk aorin lọjilñim im aorin būruōm bwe kōmin roñjake im keroñjake ta eo Jetōb ekōṇaan katakin kōm ilo jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Jen ba amen ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin, emaroñ ke ba amen? Ekwe, juon ad naan in kile ej jenolọk adeañ ñan General Council eo, āinwōt adeañ jeḷā ke jej pād im bar live ilo mejatoto ṇe jān eklejia ilo Yellow Revival Marshallese Full Gospel Church. Rikaki, tikōn kab aolep ri tōl rein im member rein, lewōj am wōj kile ñan General Council eo. Eklejia kein im jej jerbal iuṃwin im doulul in ṇa etan Full Gospel Churches ko ilo Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ, koba ippān doon im kōṃṃane jerbal in eṃṃan an Anij. Lewōj juon kile ñan koṃ. Barāinwōt ro me rej bar kobatok ṃōttadeañ, rej bar follow e kōjeañ ilo social media, ilo platform kein ruo, ilo Facebook kab YouTube. Jekōṇaan barāinwōt lewōj karuwainene ñan koṃ ilo ami tune tok in im kobatok ilo iien ekkatak in jọteen in. Āinwōt ami wōj jeḷā ke juon wōt wūn ñan kōṃṃane wāween kein ilo social media ej bwe jen jipañ doon leto letak kalōk aelōñ in kiiñ an Anij ilo raan kein āliktata. Ilo jabdewōt wāween ko Anij ej letok opportunity eṃṃan ak jemaroñ in ba kōjām eṃṃan bwe jen maroñ in share im kōṃōkajḷọk naan eo an Anij, meram eo an Anij. Ekwe juon iien eṃṃan im opportunity eṃṃan ñan eō bwe in bar maroñ in jutak im bōk kuṇaō ijin, ejjab kōn jabdewōt wūn ak kōn jouj im iọkwe an Anij im kōn jar ko ami, ekōṃṃan bwe jen bar maroñ in kobatok ippān doon im kōṃṃane iien kein raorōk. Jouj im reiwōj ñan armej ṇe turuṃ, ba ṃōṇōṇō in lo turin mejaṃ, im Anij en barāinwōt kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, kōjeañ brief wōt doon kōn ta eo ekar waḷọk ilo Wōnje ko ḷọk. Āinwōt adeañ jeḷā ke ilo jọteen in ij kōjeṃḷọke obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im etke eaorōk bwe ri tōmak ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Katak eo kōjeañ ar eḷḷọk in im kōjeañ ej itok im ṃwilaḷḷọk ilo katak eo kōn Jetōb Kwōjarjar ilo naaj Wōnje kein laḷ, kōn men in letok ko an Jetōb. Ejjab bōjrak wōt ilo aṃ obrak kōn Jetōb ak kiiō ej barāinwōt itok iien eo bwe kwōn barāinwōt kiiō jerbal ilo men in letok ko an Jetōb. Jetōb eban baj kobrak wōt kwe, ak Jetōb enaaj kiiō kōjerbal eok ilo men in letok ko an. Amen. Im ilo jọteen in rainin ikōṇaan bar lale ṃōk kōjeañ pād ia. Brief doon im ta in kōjeañ ar ekkatak ippān doon kake. Ewōr enaaj ke keememej jete ri kaḷoor ro rekar pād ilo po eo elōñ im rekar kōttar ṃae iien Jetōb an Anij ekar wōtlọk ilo raan in Pentekost eo. Ewōr ke enaaj keememej jete ri tōmak rekar jar ilo po eo elōñ? Ilale ṃōk amiañ kar ṃōk take note. Āinwōt aō ba ke iien kein elukkuun aorōk bwe kōjeañ en take note. Eṃṃan roñjake naan in Anij im katak ak ñe kwōban take note, kwōban keememej ta kein me ri kōnono in ej kōnono kake. Im wōn naan aorōk take note ilo iien kein? Ekwe, āinwōt aō ba, ejabwe roñjake wōt aer rọọl im lukkuun ekkatak. Ilo aṃ take note kwaḷọk jepḷaak, im ekkatak ippem make elōñ men ko kwōloi. Ewōr ke emaroñ uwaak? Jete ri-kaḷoor ro ilo po eo lōñ? Jete ri-tōmak ro rekar jar im ekar wōtlọk Jetōb Kwōjarjar? Men in kalliṃur an Anij ñan aolep ri-tōmak. Ewōr ke enaaj keememej? Jete? 220. 120. Kabbokbok eṃ brother Aljen, eṃṃan. 120 ri-kaḷoor ro rekar pād ilo po eo ilōñ. Ṃoktata jej lo ilo bok in Korint an Paul kōnono kake ke ekar wōr emaroñ in 1500 ri-tōmak rekar pād ilo iien eo Jisōs ekar ba ren ilọk im kōttar ilo Jerusalem. Ro ej kar jar, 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 wanlaḷtak nōṃba in jān 500 jiṃa ñan 120 ri-tōmak. Erri jar ko jet, ekwe remaroñ kar give up, remaroñ in ñate. Im ilo jerbal in an Anij elōñ rej etal im give up im pukot Jetōb Kwōjarjar. Ewōr jet ej errā? Ñe ekar waḷọk ilo tōre ko, ekwe enaaj bar waḷọk ilo tōre kein. Amen. Ak jej lukkuun loe ke Anij ekar lotok 100 wōt 20, kōnke rekar pād im kōttar, naan ṇe kōttar elukkuun in aorōk. Ri-Kristian rejjab aikuj in ṃōkaj, raikuj in jeḷā kijenmej. Amen. Juon iaan men in letok, ak juon iaan le ko an Jetōb ilo mour in Kristian ko ad ej kijenmej. Im ñe Jetōb ej kobrak eok ke kwōnaaj juon armej in kijenmej. Ewōr jet ej errā? Jej lo ālikin raan in Pentekost eo, Piter jān juon eṃṃaan eo ekar eṃṃakaj ilo men otemjej ekar erom juon eṃṃaan in kijenmej. Ekwe, kōnke Jetōb Kwōjarjar ekar lutōk im ukōt mour ko aer. Ekar āinwōt juon turning point ñan aolep ri-kaḷoor ro, jān raan eo wōnṃaanḷọk im rekar jino lo an Anij kōjerbal er ilo juon wāween eo ekajoor otem kajoor. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ejjab jelḷọk men in. Bar juon kajjitōk, ewōr ke enaaj keememej? Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jet enaaj keememej wōn eo ekar jutak ālikin an kar obrak ilo raan in Pentekost eo im kwaḷọk? Im Baibōḷ ej ba ke 3000 armej rekar ukeḷọk. Ewōr ke enaaj keememej? Piter. Piter ekar jutak im ekar kwaḷọk. Im kaṃṃoolol Anij. Men in letok in me Jisōs ekar ba ren ilọk im kōttar ilo Jerusalem, ekar buñleplep ioer. Im rekar obrak. Baibōḷ ej ba ke ijo raar kweilọk ie ilo po eo ilōñ, ear kobrak er im Piter ekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im ekar kwaḷọk. Im kaṃṃoolol Anij bwe elōñ soul rekar itok ñan lọmọọr ilo raan in Pentekost eo. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōlo ñe Jetōb ej eṃṃakūt, ej kōṃakūt būruon armej. Āinwōt an ba ilo naan in ke sermon eo an Piter, ekar kalel būruon armej. Amen. Im Jetōb Kwōjarjar ejeḷā turning in mour kein ad bwe jen lukkuun in keroñjake im eḷaptata kōṃṃan oktak ilo mour kein ad. Jetōb Kwōjarjar ekar itok ilo raan in Pentekost eo. Piter ekar jutak im ekar kwaḷọk im ekar lōñ rekar itok ñan lọmọọr. Jejjab lo an bōjrak wōt ijin ak jekar jino im lo an Jetōb Kwōjarjar ererakḷọk an jerbal. Ekar jab raan in Pentekost eo wōt, ak ekar jān raan eo wōnṃaanḷọk, elōñ men ko rekar bōk jikin ilo mour an ri tōmak ro. Ālikin aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, rekar peran, kar ṃokta rekar ko, rekar tilekek, kar eñin ri kaḷoor ro rekar ba, jeban ilọk jān Jisōs, ak rekar tilekek im rekar ko jān Jisōs. Ejjeḷọk juon ekar peran im pād wōt ippān. Kōnke ejjañin itok kalliṃur eo. Ak ālikin an kalliṃur eo kar waḷọk, aolep ri kaḷoor in rekar peran. Joñan aer peran rekar jab iọkwe mour ko aer. Eḷapḷọk jān aer kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Raar martyr kōn Jisōs. Meḷeḷein rekar mej kōn aer kwaḷọk kōn Jisōs. Ejjeḷọk juon er ekar kōmetelik, raar jab ko, raar jab mijak, rekar kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Anij. Im kaṃṃoolol Anij ke Jetōb Kwōjarjar ej itok im kobrak kōj, jenaaj armej in peran in kwaḷọk kōn gospel eo. Jeban pikōt, jeban mijak, jeban ḷōmṇak kōn ta eo armej rej ḷōmṇak kake. Jenaaj kwaḷọk ta eo Baibōḷ ej ba. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Im jej jab lo wōt an bōjrak ijin kōn an kar Jetōb Kwōjarjar wōnṃaanḷọk wōt im eṃṃakūt ilo mour an ri tōmak ro, ak jej loe ke Jetōb Kwōjarjar ekar barāinwōt bōkḷọk jerbal eo im kererekḷọk ñan ri Jentail ro. Ri aelōñ ko, wōn ro ri aelōñ ko, ro rej keememej wōt ke? Wōn ri aelōñ ko? Kōjeañ ejjab ri Ju. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Im Jetōb Kwōjarjar ekar itok ilo wāween eo Anij ekar kalliṃur kake. Ilo kwaḷọk an Piter ekar ba, men in ej ñan koṃ im ro nejimi im ro rettoḷọk tata, ro renaaj kūr ilo etan Irooj. Im kaṃṃoolol Anij kōn ri Ṃajeḷ. Raar welcome e Anij ñan mour ko aer. Im jej operate kōn kajoor in an gospel eo kōnke Jetōb Kwōjarjar ekar lutōk ilo raan in Pentekost eo. Im kaṃṃoolol Anij kōn lutōk an Jetōb Kwōjarjar. Ilo bar juon wāween ba, peptaij an Jetōb Kwōjarjar. Im elōñ rej kwaḷọk ṃool in ke obrak an Jetōb Kwōjarjar ak lutōk an Jetōb Kwōjarjar, peptaij an Jetōb Kwōjarjar ekar ilo tōre ko wōt an Piter im eklejia eo ṃokta. Eṃool ke? Eṃool ke? Ejjab ṃool. Ej ñan barāinwōt rainin. Rainin kiiō me kōjeañ ej mour, Jetōb Kwōjarjar ak peptaij an Jetōb Kwōjarjar ej available ñan kōjeañ. Ñan aolep ri tōmak. Im kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Kōjeañ ar katak im loe an kar Piter bōkḷọke, im barāinwōt Stephen, im Philip, im Paul, aer kar bōkḷọk Jetōb Kwōjarjar. Im Jetōb Kwōjarjar ekar lutōk ioon ri aelōñ ko. Ilo family eo an Cornelius, jej loe kar wāween an Anij kar lotok family eo an Cornelius. Piter ekar ḷōmṇak bwe obrak an Jetōb Kwōjarjar ej ñan ri Ju wōt. Ak Anij ekar clear e vision eo an, ekar wanlaḷtak ke Anij emaroñ bar kōjerbal jabdewōt armej ro ekōṇaan lọmọọren er im kōjerbal er ilo wāween eo an. Im ilo wāween eo ej Jetōb Kwōjarjar. Kii eo im ej kaalikkar ke eṃōj an Anij ukōt mour an armej ilo Jetōb Kwōjarjar ilo an kobrak mour ko aer. Im kaṃṃoolol Anij kōn men kein kōjeañ ar lukkuun ekkatak im reḷọñe ilo aer. Ña make ke ibar rọọltok ilo katak in im bar lale ta ko kōjeañ ar ekkatak kaki, elōñ men ko kōjeañ ar uñūri im reṃṃan im relukkuun in imaroñ in ba kōjeraaṃṃan būruod ilo ad jerbal ñan Anij. Amen. Eñin ke kōṇaan eo ad bwe jen jerbal ñan Anij? Eñin ke? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Jetōb Kwōjarjar ej pād ippād bwe en kobrak kōj im kōjerbal kōj ilo wāween eo an ekajoor. Kōjeañ ar katak kake Piter ekar ilọk im ekar report ñan eklejia eo ilo Jerusalem. Mother church eo ilo Jerusalem im ekar ba ke Anij eṃōj an lutōk men in letok eo ak kalliṃur eo ñan ri Gentile ro. Im kaṃṃoolol Anij bwe conclusion eo an ri kaḷoor ro rekar ba ñe Anij ekar lutōk ñan er, ekwe jejeḷā ke Anij ej accept er. Piter ekar ba naan in, wōn ña bwe ña in ekajete Anij? Amen. Anij ejjab kalijekḷọk ilo an lutōk Jetōb Kwōjarjar eo an. Jetōb Kwōjarjar ejjab ñan special armej ro ilo an eklejia wōt, ak ñan aolep kajjojo ri tōmak. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ itok kiiō ke bwe kōjeañ en kōjeṃḷọke ilo ruo men ko relukkuun aorōk. Im ālikin naaj ijin, kwōn jañin laḷ im ilọk, kōjeañ en katak kōn men in letok ko an Jetōb. Kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan kōnono ilo jota in rainin im kōjeṃḷọke ilo ṃōttan in āliktata ej ba, peptaij ilo Jetōb ej kōpeḷḷọk iaḷ eo ak wūntō eo ñan men in letok ko an Jetōb bwe ren operate ilo mour an ri tōmak. Jouj im jeiki. Peptaij ilo Jetōb ej kōpeḷḷọk iaḷ in an men in letok ko an Jetōb jerbal ippān ri tōmak ro. Function ilo mour an ri tōmak ro. Ñe eban wōr eṃṃakūt im obrak an Jetōb, jeban jerbal ilo men in letok ko an Jetōb. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ naaj itōn lale eo aorōk in, joñan an aorōk. Kiiō kōjeañ itōn lale Paul. Kōjeañ ar katak kōn Piter. Im jaar uñūr jidik kōn Paul, ak kōjeañ itōn lukkuun kūbwiji eo wāween an rijjilōk Paul ḷōmṇak kōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ta eo an ba kōn kajin lo ko? Āinwōt adeañ jeḷā ke rainin elōñ rej kōjekdọọn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Elōñ ri eklejia ak member ilowaan eklejia rej kōjekdọọn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ak ejjab kōṇaan eo an Anij in. Kōjeañ naaj lo ilo mour eo an Paul. Ewōr jete ekōṇaan lo en ba amen. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ij tōmak ke enaaj ukōt kōḷmānḷọkjeṇ ko adeañ bwe kōjeañ en jab kōjekdọọn men in kōnono kōn lo ko. Epaḷọñ elōñ rej kajjab kōjerbale kōn bar jet wāween. Ak ejjab eñin jekpen eo ad bwe jen jab obrak kōn Jetōb. Jen pukot bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōnono kōn lo ko. Ekwe, kōjeañ ṃōk lale ṃōk, ilo, kōjeañ naaj ālik im lale ilo bok in Jerbal 19 jebta kab 1 eoon laḷwōj ñan 6 eoon. Ilo bok in Jerbal 19 jebta, 1 eoon laḷwōj ñan 6 eoon. Ekwe, ilo naan kein ej ba, im ke Apolos ej pād i Korint, im eṃōj an Paul deblọk āne ko iwōj, ej itok ñan Epesōs im lo jet ri kaḷoor, meḷeḷein jet ri tōmak. Im eba ñan er, ein ami tōmak, koṃ ar bōk Jetōb Kwōjarjar ke? Im rej ba, jab, kōm ar jab roñ bwe eṃōj letok Jetōb Kwōjarjar. Im eba ñan er, innām ilo ta koṃ ar peptaij? Im rej uwaak im ba, ilo peptaij an Jon. Innām Paul eba, Jon ear peptaij kōn peptaij in ukeḷọk, im ba ñan koṃ, im ba ñan armej bwe ren lōke eo enaaj itok ālikin, e in Jisōs. Ke rej roñ men in rej peptaij ilo etan Irooj Jisōs. Im ke eṃōj an Paul likūt pein ioer, Jetōb Kwōjarjar ej itok ioer, rej kōnono kōn lo ko im ri-kaanij. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn ṃool in ṃōk. Amen. Ekwe kiiō Paul ṇe. Epesōs, baj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn Epesōs. Armej in iar ṇe? Ri iar ṇe? Ri Ju ke? Ri Gentile. Ri aelōñ ko, ri pegan. Ak eṃōj aer oktak kiiō im bōk lọmọọr, im rej jañin kar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ak kiiō Paul eitok kōnke ejeḷā ke eṃōj an obrak kōn Jetōb. Eitok im ioon armej raṇe. Im ekajjitōk ippāer, koṃ nañin ke bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar? Ak ilo bar juon term eñṇe ej ba, eṃōj ke ami peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar? Ñan er ke ekāāl, bwe rej jañin kar roñ, rej ba, kōmij jañin kar roñ ke elutōk Jetōb. Im ekar kajjitōk ippāer, eba, kiiō peptaij rot koṃ jeḷā kake? Im rej ba, peptaij an Jon. Ewōr ke enaaj keememej ewi wāween peptaij an Jon? Peptaij rot? Tulọk ilo dān. Ej jañin wōr aer kar experience obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kiiō Paul. Ij baj kōḷmānḷọkjeṇ im ba, etke Paul ekar jab ba, ekwe, alikkar ke ebwe, koṃeañ peptaij wōt kōn peptaij ṇe im ebwe amieañ pād ilo mour in Jetōb. Koṃeañ pād joñan ṇe eṃṃan. Ak kiiō Paul eukōte eba, Baibōḷ ej ba, Paul ekar likūt pein ioer im raar obrak kōn Jetōb. Ālikin an Paul kōmeḷeḷeik er kōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, āinwōt in kōjeañ ej kōṃṃane. Ekar katakin er kōn Jetōb Kwōjarjar, obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im ālikin Paul ekar likūt pein ioer. Im ālikin an likūt pein ioer, raar kōnono kōn lo ko. Eo kakōḷḷe eo ej kaalikkar ke eṃōj an juon peptaij? Kōnono kōn lo ko. Amen? Kōjeañ kabbokbok e ṃōk Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Kakōḷḷe eo ej kaalikkar ke juon ri tōmak, ri tōmak ro rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ilo aer kōnono kōn lo ko. Ekwe Paul ej lo ke emen in aorōk. Amen? Paul, wōn in Paul? Ri kajjutak eo an eklejia ko ilo ri Gentile, ilo aelōñ in Gentile ko. Paul ekar kajutak eklejia kein, im ekar katakin eklejia kein bwe ren jab kōjekdọọn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Amen? Ej juon men eo aikuj bwe en bōk jikin ilo mour an ri tōmak ro. Paul ekar jab ba ekwe, ebwe, kōjeañ pād wōt ilo peptaij ṇe an Jon, ak eba, ekar jino im katakin er im ḷaṃōj likūt pein ioer bwe ren experience e. Im kiiō jej lo juon men eaorōk jān. Lale ṃōk phrase ṇe āliktata ilo eoon ṇe, eoon 6 ej ba, im ke eṃōj an Paul likūt peier ioer, Jetōb Kwōjarjar ej itok ioer, rej kōnono kōn lo ko im ri-kaanij. Kiiō ñan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, kakōḷḷe ñan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, joḷọk bōd, ej ilo kōnono kōn lo ko. Im men in ekar ṇa unin bwe en wōr jerbal in ri-kaanij. Amen. Kwōj ke lo men in letok ko an Jetōb an jerbal ijeṇe? Ri-kaanij. Meḷeḷein ilo iien eo ke Paul ekar likūt pein ioer, elōñ rekar kōnono kōn lo ko im elōñ rekar kanaan. Amen. Meḷeḷein men in letok ko an Jetōb rekar operate. Lale ṃōk ṃōttan ṇe kōjeañ ar kōnono kake, peptaij ilo Jetōb ej iaḷ eo ej kapeḷḷọk bwe men in letok ko an Jetōb ren jerbal ilo eklejia eo, ilo mour an ri tōmak ro. Ewōr jet ekōṇaan lo an eklejia in jerbal ilo men in letok ko an Jetōb? Ña ikōṇaan. Kwō kōṇaan ke? Ikōṇaan lo an tikōn rein im aolep member kōjeañ, jekōṇaan lo adeañ operate ilo men in letok ko an Jetōb. Im kilen im wāween eo de in ej bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Armej ro rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar rej jino im jerbal ilo men ko an Jetōb. Im juon in kōjeañ ej loe, rekar ri-kaanij. Ña ij tōmak ke ekar juon service elukkuun eṃṃan. Im ekar kōjeraaṃṃan ri tōmak ro bwe kōnke ejjab ilo kōnono wōt ilo lo ko ak ekar wōr rekar maroñ in ri-kaanij. Amen. Elōñ rekar ri-kaanij ilo iien eo ke Paul ekar likūt pein ioer, raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin an bar aorōk iien altar call ko ke. Ilo aṃ ilọk ñan joṃaan, kōtmāne im jar eo aṃ in bwe Jisōs en peptaij eok. Ilo an rikaki ro likūt peier ioṃ im jar kōn eok. Ilo an Jetōb kōmaroñ eok ilo aṃ wōḷak im kōnono, kōtḷọk bwe Jetōb en tōl lọñiṃ. Im en kobrak im en lewōj naan ñan eok bwe kwōn kōnono. Amen. Ejjab ikōñ. Kaṃṃoolol Anij kōn adeañ itok ñan ijin ṃaan im kōtḷọk bwe ren jar ipped. Ejjab wāween eo in ñan bōk Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃan, kōjeraaṃṃan. Ak kwōlo ilo ad itok im jar ijin ṃaan, jej aikuj wōḷak im kōnono. Ilo ad wōḷak im kōnono, Jetōb Kwōjarjar ej teiki lọñiid. Ej kobrak lọñiid bwe jen maroñ in kōnono kōn lo ko. Obrak an Jetōb Kwōjarjar eñin. Kakōḷḷe eo ej kaalikkar ke eṃōj aṃ obrak bwe kwōn kōnono kōn lo ko. Im ña ij tōmak ke men ko ej kapeḷḷọk iaḷ in an pidodo an itok im jerbal men in letok ko an Jetōb ñe eklejia eo ej obrak kōn Jetōb. Ejjeḷọk bar juon formula eṃṃan kōjeañ naaj ḷoore. Amen. Rikaki Ryan, rikaki Glenn, reban bar bōktok jet bok in katakin an armej im enaaj jerbal men in letok ko an Jetōb. Jab. Kiiō in obrak kōn Jetōb. Amen. Koṃ keememej ke an kar Piter ba, naan in kanaan eo an Joel ke ekar quote e, ekar ba, ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb ioon kanniōk otemjej. Im kalliṃur in ejjab ñan ri ṃōttan wōt, a ej ba ḷōḷḷap ro ami. Amen. Rūtto ro renaaj lo men ko rekabwilōñlōñ an Anij. Kōnke Jetōb Kwōjarjar. Kwōlo aolep men ko rej jino kōn Anij im men ko an Anij ke, Jetōb Kwōjarjar ej reveal e ñan kōj. Ejjeḷọk emaroñ in meḷeḷe men ko an Anij im rej jino ñe Jetōb Kwōjarjar ejjab reveal e ñan eok. Amen. Jetōb Kwōjarjar ej reveal e ñan eok kōnke kwōobrak kōn Jetōb. Im armej eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej lo men in ijjino ko an Anij. Juon iaer ej ri-kaanij. Ta meḷeḷein ri-kaanij? Ewōr ke eṇ emaroñ kōmeḷeḷeiki? Ewōr ke eṇ ej keememej ta meḷeḷein ri-kaanij? Juon eo ta? Ewōr ke eṇ ej keememej ta in ri-kaanij? Ilo kajin pālle, prophet. Ak ñe kōrā rej ba, ekwe prophetess. Juon eo ej kōnono kōn ta? Juon eo ej kōnono kōn men ko rej itok wōt. Amen. Men ko rej jañin waḷọk. Juon eo ej reiḷọk im lo ta ko renaaj bōk jikin ilju im jekḷaj. Kōjeañ ej waanjoñak kōn Jon ilo aelōñ in Patmos, ekar kanaan kōn men ko ekar loi jān Anij. Ejañin bōk jikin men kein, jet iaan men kein, ak Jon ekar reiḷọk im loe jān ettoḷọk. Etke? Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn Jetōb Kwōjarjar kōn an aorōk ñan mour kein adeañ. Im mour an kajjojo ri tōmak ro. Jabdewōt ri tōmak ekōṇaan bwe en obrak kōn Jetōb, ej aikuj kajjitōk ippān Jisōs bwe en obrak kake. Ekwe kōjeañ ej reitok im wanlaḷtak wōt ilo ṃool in ke ñe peptaij an Jetōb Kwōjarjar ej itok ioer, enaaj kōṃṃan bwe jen maroñ in jerbal iuṃwin men in letok ko an Jetōb. Iuṃwin men in letok ko an Jetōb. Kōjeañ ṃōk ālōkḷọk ñan bok in Jerbal 10 jebta kab 46 eoon. Jerbal 10 jebta kab 46 eoon, juon emaroñ ke riiti tok ijeṇe, im juon en bar riiti 19 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ jañin loe, juon emaroñ ke riiti tok. 10 jebta 46 ej ba ta? Ṃoktata. Kōnono kōn lo ko. Im 19:6, juon emaroñ ke bar riiti. 19:6. Yep. Kaṃṃoolol Anij. Men in letok ko rekar bōk jikin. Ri jilōk Paul make ekar bar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im e make ekar bar wōr an input kōn ta in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kōjeañ ṃōk lale bok ilo Jerbal 9 jebta kab 17 eoon. Ālōkḷọk Baibōḷ ṇe aṃ ñan Jerbal 9. Ewōr jet eṃōj an loe bok in Jerbal en ba amen. Jerbal 19, eṃṃan katak in. Jerbal 19 kab 6. 19:17. Ewōr jet eṃōj an loe en ba amen. Okay, juon emaroñ ke riiti tok ilo 9:17. Aolepen ri-Ju ro im ro ilo Epesōs raar roñ kōn men eo im raar kanooj lōḷñọñ im ḷapḷọk aer kautiej etan Irooj. 9 im 16 ke? Jete eṇ, 17, joḷọk bōd. 9:17. Iññā, joḷọk bōd. Ej ba ta jeṇe? Bwe kwōn bar maroñ in loḷọkjeṇ kab bwe kwōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Wow. Ḷeo ekar jipañ bwe Paul en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ananaias. Amen. Paul ekar experience obrak kōn Jetōb Kwōjarjar kōn mour an armej ṇe. Jej lo ke ekar bar juon ri-kōṇaan bwe kōnke Anij ekar kwaḷọk kōn ilju im jekḷaj eo an Paul ñan e. Amen. Paul ekar jab meḷeḷe, eṃōj an ukeḷọk kiiō, ejaje, ej kōttar wōt agenda eo an Anij ñan mour eo an. Ak kiiō Anij ekōjerbal Ananaias, juon eo ekar bar pād ilo raan in Pentekost eo im ekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, Anij ekōjerbale. Im jilkinḷọk bwe en jar ippān Paul bwe Paul en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im kōjeañ ṃōk lale ṃōk wāween an Paul kar obrak. Paul kiiō ilo testimony eo an, ilo 1 Korint. 1 Korint kōjeañ naaj lo an Paul kōnono kōn Jetōb Kwōjarjar, an kar experience e. Ilo 1 Korint 14 jebta im 18 eoon. 1 Korint, 1 Korint 14 jebta, 18 eoon. Juon emaroñ ke riiti tok. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ij kōnono kōn kajin ko rej itok ḷapḷọk jān bok otemjej. Warrar. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn mour ṇe an Paul. Wōn Paul, ekwe ḷeo ekar jar ippān ri tōmak ro ilo Epesōs. Im bōlen elōñ rej kōnono im kōmmejeje kōn aer kōnono kōn lo ko. Paul ej ba ta ijeṇe? Ña eḷapḷọk aō kōnono kōn lo ko. Amen. Ejjab clear an waḷọk ilo bok in Jerbal. Ak ālikin an Ananias jar ippān, āinwōt an Ananias ej ba, bwe en obrak kōn Jetōb. Kiiō Paul ej ba, ña eḷap aō kōnono kōn lo ko. Amen. Kōnono ilo lo ko, jar ilo Jetōb, ilo bar juon wāween ba, Paul ekar ḷap an kōṃṃane ilo mour in prayer life eo an. Ilo mour in jar eo an Paul ekar jab jar wōt ilo kajin eo an, ak ekar bar kōnono kōn lo ko. Āinwōt adeañ jeḷā ta meḷeḷein kōnono kōn lo ko. Ekwe, kōjeañ naaj itok im lale an Paul letok bar jidik insight kōn ta eo ej kōnono kake kōn kōnono kōn lo ko. Āinwōt adeañ jeḷā ke ej kakōḷḷe eo ej kaalikkar ke eṃōj ad obrak kōn Jetōb. Ak ilo bar juon men jej aikuj in keememej bwe kōnono ilo lo ko ak jar ilo lo ko ej kalōk armej eo make. Ej kalōke iṃaan mejān Anij. Āinwōt an Paul katakin. Ekwe, ta eo ri Kristian rej aikuj in kōṃṃane ñan bōk peptaij an Jetōb? Jouj im write down e men kein. Kajjitōk eo ṇe, ta eo ej kōṃṃan ak ta eo ri Kristian rej aikuj in kōṃṃane ñan bōk peptaij an Jetōb? Ñe kwōj jeje, nōṃba 1, men eo ṃoktata, kwōj aikuj tōmak. Amen? Tōmak, lōke. Tōmak Anij ke enaaj lewōj ñan eok. Enaaj letok ñan aolep ri Kristian. Kwōnaaj rọọl im riiti ilo Jerbal 2 jebta 39 eoon. Kein karuo, keememej bwe kwōj itok ñan Jisōs im jar ñan e bwe en kobrak eok kōn Jetōb eo an. Kwōj jab tōmak wōt, ak kwōj kajjitōk bwe Jisōs en peptaij eok. Kwōnaaj jepḷaak im riiti 2 jebta kab 33 eoon ilo bok in Jerbal. Im jab meḷọkḷọk bwe āinwōt aō ba Jisōs ke ej aikuj in men eo kwō aikuj keememeje ilo aṃ itok im kajjitōk ippān Anij bwe kwōn obrak kōn Jetōb ilo aṃ tōmak, kōnono ilo etan Jisōs im ba bwe Anij en lewōj ñan eok obrak an Jetōb Kwōjarjar. Im men in ke elukkuun aorōk kōnke gospel ko emān rej kōnono kake. Kwōnaaj jepḷaak im riiti ak ej waḷọk ilo Matu 3 jebta, 11 eoon, terminology ṇe me Jon ekar kōnono kake, ej ba juon iālikū enaaj ḷak itok ej peptaij koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar im kijeek. Ej kōnono kōn Jisōs. Ekwe, kwōnaaj rọọl im riiti Matu 3 jebta 11 eoon, Mak 1 jebta 8 eoon, Luk 3 jebta 16 eoon, im Jon 1 jebta kab 33 eoon. Edik aō iien, ak in kar riiti eoon kein. Jenaaj kar riiti eoon kein. Men eo kein kajilu im elukkuun crucial ñan aolep ri tōmak. Ekar pād aolep men kein bōlen ippān 500 ri tōmak ro ṃokta jān Pentekost eo, ak juon men ekar jako jān er. Ña ij tōmak ke men eo ekar jako ippāer in. Men eo kein kajilu, kwō pojak kein jeiki? Ewōr jete take note, epojak kein je? Nōṃba 3 ej aikuj in wōr kwōle im maro. Amen. Ilo kajin tōṃan in pālle ṇe ej ba determination. Kwōj aikuj wōr aṃ ikdeelel im kōṇaan. Kwōlo ke ejjeḷọk ikdeelel im kōṇaan ke kwōban tōpare. Amen. Juon men eo kwō kōṇaan tōpare enaaj wōr kōṇaan im ikdeelel. Ilo tōṃan adeañ ri Kristian, kwōle im maro. Kwōle im maro. Armej eo ekwōle im maro enaaj pukot bwe en ṃōñā kab idaak. Jimmy, kwōnañin ke kwōle im maro? Ij tōmak kwōnaaj jibadekḷọk kitchen eṇ, amen? Bwe kwōn bōk e jāne. Ekwe en āindein ñan kōjeañ ri Kristian ro. Jej jab aikuj tōmak wōt, jej jab aikuj in itok wōt ilo etan Jisōs, ak en wōr ad kwōle im maro. bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kwō itok jọteen in emaroñ jab waḷọk, expect e ilju. Amen. Kōtmāne bwe en bōk jikin ilju jimmarok. Kōtmāne bwe en waḷọk ilowaan ṃweo aṃ. Kōtmāne bwe en waḷọk ilo baḷuun eo kwōj ekkāke. Jikin appointment ko aṃ. Kōtmāne an Jetōb lutōk ilo mour eo aṃ. En wōr kwōle im maro. Reiwōj ñan armej ro ettōr im ba, en wōr aṃ kwōle im maro kōn Jetōb Kwōjarjar. Determination. Amen. Eṃṃan kajin pālle ṇe. Kwō kōṇaan, kwō jab kōṇaan, eban wōr men enaaj kabōjrak eok. Jekōṇaan wōr aṃ kōṇaan im eikdālel, ejjeḷọk men in kōbbweer eok bwe kwōn bōke. Amen. Men eo ekar pād ippān 120 eñin. Raar lukkuun kwōle im maro kake. Rekar jab baj itok wōt bwe ren jar, ak raar itok kōnke raikuji obrak an Jetōb. Im eñin wāween ad itok im kabuñ iṃaan mejān Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej ilo laajrak in jar ko adeañ. Ak in ṃōk enañin ke check mark ilo list ṇe aṃ ke kwō obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñe ejjañin, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōr juon aṃ kwōle im maro kake. Amen. Āinwōt aō ba, joñan kwōle im maro in ke ejjeḷọk enaaj kabōjrak eok bwe kwōn tōpare. Amen. Eban nañinmej. Eban jikin job eo aṃ. Eban member ro ilowaan eklejia. Eban naan in baenae. Eban kōbbweerer im ḷañ ko an mour in. Reban kabōjrak eok jān aṃ obrak. Jemaroñ ke kabbokbok e Anij kōn ṃool in? Āinwōt aō ba, lukkuun kabūroṃōj bwe 500 rūtto, 500 jiṃa, emaroñ kar wōr joñan in im elōñḷọk. Ak ekar wanlaḷtak nōṃba in. Laḷtak, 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 120 wōt. Kajjitōk eo in, ewi ro jet? Rej pād ia? Ta eo ekar kōṃṃan bwe ren jab pād ilo nōṃba in? Ekwe Baibōḷ ejjab specific im kaalikkar wōn ro im wōn ro raar jab bōke. Jemaroñ ba etan ro im ro raar jab bōke. Ak ej lukkuun letok clarification kōn jete ro raar bōk obrak an Jetōb. Amen. Ña ij tōmak ke Anij ej lo būruon ro rej kwōle im maro kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Etke kōjeañ ejjab kabbokbok e Anij kōn ṃool in? Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan eo ad in. Emāliktata ej juon men elukkuun aorōk. Ilo jabdewōt iien, ilo jabdewōt jikin, āinwōt kar ilo Pentekost eo. Ejjeḷọk ilo kar calendar, raar jab jijet ippān doon im ba, ekwe ilo Tijeṃba 3 raan, 3 raan enaaj wōtlọk Jetōb Kwōjarjar. Aolep ri tōmak ren pād bwe kōnke iien eo ṇe. Ejjeḷọk ear kōṃṃane. Baibōḷ ej ba, raar kōttar, kōttar, kōttar im ḷọk raan in Pentekost eo, Anij elutōke. Amen. Im ejjab meḷeḷein bwe kōnke ejjab waḷọk ilo calendar, en kōṃṃan bwe kwōn ebbeer. Āinwōt ri kaḷoḷo, raar jab aikuj bwe Anij en ba, ekwe, koṃeañ kōttar ñan Pentekost im inaaj lutōk Jetōb. Ekar jab ba ñan er. Ak keememej men in, ña ij tōmak ke 120 raar meḷeḷe ke Anij eban riab kōn kalliṃur ko an. Anij eban fail āinwōt an armej fail. Amen. Anij ej Anij. Ñe ej kōnono naan ko an repen. Āinwōt an ba ilo Sam ko, ñan indeeo O Anij, aṃ naan epen ṇa ilo lañ ko. Amen. Epen ṇa ilo lañ ko, meḷeḷein ejjeḷọk armej emaroñ in uñūri im ukōte ta eo Anij eṃōj an sete. Ñe eṃōj an Anij sete, enaaj set ñan ta eo ekōṇaan. Ejjeḷọk armej enaaj ukōte. Ejjeḷọk armej enaaj kubōle. Kōnke e Anij. Amen. Kaṃṃoolol Anij in ad. Etke kōj jab leḷọk jejjo minit in ad kabbokbok ñan e? Im kaṃṃoolol jejjo jekōn. Amen. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Leḷọk utiej ñan e kōn ṃool in ke Anij in ad eṃṃan jerbal ñan e ke eṃool kalliṃur ko an. Im juon iaan kalliṃur ko an Anij ñan eok ke bwe kwōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Keememej men in eklejia eo. Anij ekar jab bōktok eok bwe kwōn member wōt ilo eklejia eo an. Ak bwe kwōn spirit fail member in eklejia eo. Kwōj ke roñjake? Anij ekar bōktok eok bwe kwōn jab member wōt in eklejia eo, ak bwe kwōn spirit filled member in eklejia eo. Ewōr jet ej wōr an kwōle im marok kōn Jetōb en ba amen. En ejjeḷọk juon en bōkḷọk jān eok. Ekwe jej lo ilo naan ko an Anij ke ekar waḷọk ilo Pentekost eo, ekar waḷọk ilo ṃweiṃwōn Kōneliōs, waḷọk ippān ri tōmak ro ilo Epesōs, aolepen iien kein rekar different time jān doon. Different time, ak Anij ekar lutōk an Jetōb. Meḷeḷein bwe Anij emaroñ lewōj Jetōb eo an jabdewōt iien ekōṇaan ñan eok. Amen. Im ejjab men in wōt ak jabdewōt jikin barāinwōt. Jekdọọn ia. Ṃweiṃwōn Kōneliōs ekar jab ṃōn jar. Ewōr ke enaaj ba ke bok eo Jetōb Kwōjarjar ilowaan ṃōn jar? Riiti ḷọk bwebwenato ṇe kōn Kōneliōs. Ekar juon iien life group. Ṃōn armej. Ṃōn juon ri tōmak, ri Gentile etan Kōneliōs. Ak Anij ekar lutōk an Jetōb ilo ṃweo iṃōn. Amen. Ekwe, kiiō jejeḷā ke Jetōb Kwōjarjar ak obrak an Jetōb Kwōjarjar ejjab bōk jikin ilo iien Sunday, ak ej bōk jikin ilo aolep jikin, aolep iien. Amen. Write down ilo note ṇe aṃ. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar emaroñ ilo jabdewōt iien im jabdewōt jikin. Amen. Ilo koba an ri tōmak ro. Koba an ri tōmak ro ej kañōltok Jetōb in Anij ñan ijo. Ekwe kaṃṃoolol Anij, im inaaj kōjjeṃḷọk kōn naan in kōperan kein ñan eklejia in. Āinwōt kar an waḷọk ñan ro ilo raan in Pentekost eo, ej barāinwōt, ṃool in ej barāinwōt ñan kōjeañ rainin. Meḷeḷein rainin kiiō, kiiō. Rainin, time zone in ilo Hawaii, ilo rainin, jọteen in rainin. Emaroñ in bōk jikin. Epepen in kōjeañ ej mour ie. Jet rej ba epepen ko ṃoktata, ak ña ij tōmak ke bar ñan epepen in. Kōttōpar eo adeañ rainin in bwe en jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Wōnṃaanḷọk wōt bwe kwōn itok ñan Anij im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe en kobrak eok kōn Jetōb eo an. Kōnke eñin kōṇaan eo an Anij bwe kwōn obrak kōn Jetōb eo an. Ña ij tōmak ke epepen in, elōñ ri kwaḷọk rej bar kōnono kab ña ij ri-eer 100% ke epepen in āliktata ej an Jetōb. Wōt eo āliktata, ri kanaan ro rekar kanaan kake ilo raan ko āliktata. Wōt eo āliktata. Lutōk an Jetōb Kwōjarjar ej ilo epepen in. Amen. Men eo enaaj kōṃṃan im ej ṇa unin bwe Antichrist eo en jab bōk jikin im en jab waḷọk kōnke Jetōb in Anij ej eṃṃakūt ilo mour an ri tōmak ro. Ak ñe eṃōj bōk eklejia eo, ñe eṃōj bōk spirit filled eklejia eo, ekwe jejeḷā ta eo enaaj waḷọk. Im elōñ rej kōṃṃane comparison in ak ña ij tōmak ke emaroñ in jejjet im accurate bwe kōnke āinwōt ilo raan eo an Noah, armej ro Anij ekar lọmọọren er ej family eo an Noah. Ri tōmak ro. Ālikin an Anij bōk ri tōmak ro, Anij ekar lutōk leplep wōt im kọkkure laḷ. Wōn ro raar left over im left behind? Unbelievers. Ro raar kajjirere, ro raar jab tōmak, ro rekar kōjekdọọn lọmọọr, ro rekar ba ej ḷap wōt iien, ej lōñ wōt iien. Ke ekar itok iien, ekar ejjeḷọk bar iien ñan er. Im ej pije in rapture eo an eklejia. Ñe Anij enaaj kọkkure laḷ in kōn kijeek im kōn brimstone, Anij enaaj bōk eklejia eo an. Enaaj rapture e, bwe naan ṇe rapture ej meḷeḷein snatch e ak bōke. Enaaj itok im bōke im bōkḷọk ñan ippān. Baibōḷ ej ba, ilo bukkin kwōle ilo rōm. Eḷap buk kwōle ilo rōm, eñṇe kwōj rōmrōm. Amen? Kwōḷak rōmrōm, eṃōkaj, ejjeḷọk. Ekajoor. Amen? Ilo raan eo āliktata, ak ilo tōre in ke, iien bwe kōjeañ en ḷoor Jetōb Kwōjarjar, ḷoor tōl an Jetōb. Obrak kōn Jetōb, im follow the lead of the Spirit ilo mour kein ad. Bwe jen wiini laḷ in im kōṃōkajḷọk meram eo, im tōpar elōñ soul ñan Anij. Kōnke Anij enaaj bōk kōj jabdewōt iien jān kiiō. Ñe enaaj bōk kōj, ekwe Anij ej ekajete laḷ in. Im ña ij tōmak ke Jetōb Kwōjarjar ej ñan kōjeañ eklejia eo, ñan ri tōmak ro. Āinwōt aō ba ke katak in ekar kōpeḷḷọk ālikin aō kar research e katak in im ekkatak im joḷọk eḷap maroñ im eḷap iien, eḷap energy, jet iien ij etal im kiki im jab pād ilo jimmarok kein bwe eḷap ad katak. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe ṃool eo in ñan rainin im ejjañin oktak. Bwe kōnke jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Aim eo eḷaptata an eklejia in eñin bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn title otemjej ilowaan eklejia. Ak kwōnañin ke obrak kōn Jetōb? Kwōn kōttōpar bwe en eñin kōṇaan eo aṃ. Ña make ikar bar jinoin aō Kūrjin ikar lukkuun kōjekdọọn e. Iar ḷōmṇak ñan wōt jejjo. Ke ij lo ilo mour an rikaki ro ikar kōtmāne eo aō bwe eñin armej ro rekkar tata im reṃṃan tata bwe ren operate ilo jerbal an Jetōb. Ak ke ikar rūttoḷọk ilo Jetōb ikar jino im meḷeḷe eḷapḷọk. Im elōñ men ko Anij ekar jino im kaalikkar ñan mour eo aō ke Jetōb Kwōjarjar ej barāinwōt ñan eō. Ejjeḷọk bōnbōn eō, ñe kwōnaaj kajjitōk kōn eō, juon ḷajeer waan bajjek. Ak kaṃṃoolol Anij ikar baḷọk ilo juon iaan Wōnje ko ke eḷap tokjādeañ. Eḷap tokjādeañ ilo jerbal an Anij. Amen. Lale kwaar count out eok ilo jerbal eo an Anij. Im kwōj contribute bar ñan āinwōt ñan eklejia eo an Anij. Ejjab ilo ṃani ko aṃ wōt, ak ilo aṃ jerbal im operate ilo men in letok ko an Jetōb. Ej aikuj juon men eo aikuj bōk jikin. Ij kaṃṃoolol Anij. Wōnje in laḷ kōjeañ naaj jino im katak kōn men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar. Koṃ keememej juon iien rikaki Errol ekar katakin kōjeañ kōn men in letok ko an Anij ñan eklejia. Ewōr an Anij men in letok, ewōr an Jisōs men in letok, kab ewōr an Jetōb Kwōjarjar men in letok. Im kōjeañ naaj uñūri ilo Wōnje in laḷ. Ewōr ke kajjitōk? Rikaki Jimmy, ewōr ke aṃ kajjitōk? Kajjitōk, eṃṃan. Raan in Pentekost ejjeḷọk ear jar ippāer. Ro rej kar aolep jar. Ejjeḷọk ri-kaḷoor raar likūt peir ioer. Āinwōt aō ba, emaroñ waḷọk ippān jet rikaki rej jar ippaṃ, ak ilo lowaan wa eo aṃ kwō make iaaṃ. Emaroñ bōk jikin. Piter ekar kwaḷọk wōt ak rej obrak, ekar jab jar ippān armej ro. Ejjañin uñūr er. Ak lukwōḷepen kwaḷọk eo an ak ekōnono ilo armej ro. Ewōr ke? Eo kajjitōk in aṃ, eaorōk ke bwe keta? O. Eṃṃan. Āinwōt adeañ waḷọk ilo kar point ko, juon iaan men ko aikuj wōr kwōle im maro. Im armej rein raar obrak kōnke rekar kōṇaan bōke. Paul eḷak itok ilo wāween an kōnke ekar katakin, ālikin an katakin, ejar ippāer. Eḷak likūt pein ioer rej obrak. Im ej roñ kiiō. Amen. Ri Glenn, ewōr ke input jeṇe? Tok ijo bwe en eṃṃan an diwōjḷọk im bar roñ. E? Kwōmaroñ uwaak jeṇe ak bar je bwe āinwōt iba ediwōjḷọk ilo. Ejiṃwe, eo. Jeḷā ta ke jej katak kake. Jejjab nojak, ejjab aikuj men in nojak kōn uwaak kein reṃṃan. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, juon armej eo ej aikuji mour kōn naan eo, bōke im jerbale. Oi, kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok, kaṃṃoolol Anij kōn uwaak in reṃṃan. Ewōr ke bar kajjitōk? Kōrā in tikōn Medik, ewōr ke aṃ kajjitōk? Kōjeañ ej ri katak, jab meḷọkḷọk bwe toon wōt adeañ Pād ilo mour in kōjeañ ej ri-katak. Kajjitōk. Jemaroñ ke peptaij ilo Jetōb, im Jetōb emaroñ ke bar etal jān kōj? Ñe jej jerọwiwi, aet, emaroñ etal jān kōj ñe jenaaj jerọwiwi. Ewōr juon katak doctrine ke an juon denomination rej ba, once saved, always saved. Meḷeḷein, ñe eṃōj aṃ bōk lọmọọr, jekdọọn ta kwōj kōṃṃane im ejerọwiwi im enana. Ak kōnke eṃōj aṃ ukeḷọk, eṃōj an Anij lọmọọren eok, ejjab count jerọwiwi ñan kwe. Ak katak in ke elukkuun bōd. Once saved, always saved, kōjeañ jab tōmak ie. Jej tōmak ilo save jān Anij, ak ñe jenaaj jerọwiwi, ekwe jej aikuj bar repent. Ukeḷọk. Amen? Jino, ewōr ke aṃ kajjitōk? Eṃṃan. Eṃṃan ke? Eṃṃan ke? O, eṃṃan. Ej juon an Jimmy kajjitōk. O, Jimmy, wōnṃaanḷọk wōt, jab. Āinwōt aō ba, kajjitōk eo enana tata kwōnaaj kajjitōk in kake, ñe kwōj jab kajjitōk. Eṃṃan ke? Tikōn Taḷan, ewōr ke? Eṃṃan. Jokobed, ijeṇe? Eṃṃan. Elpia? Ikar bar, kwō lo bar iien Bible study ko rairōk ña ikōn bar mijak in kajjitōk. Ewōr aō kajjitōk ak ij riab ba eṃṃan aer ta e, ewōr aō kajjitōk. Ij jab ba bwe koṃ ej kōṃṃane. Ke ij kōnono kōn ña make. 5-ḷọk kijen eṃōj jar kiiō ikolikḷọk bwe ij jatin kajjitōk. Rikaki, ta meḷeḷein aṃ ba? Ak jet iien ke eṃṃan kajjitōk ijin bwe aolep ren roñ im ejjab jipañ wōt kwe ak ejipañ aolep. Āinwōt an kijen rikaki Ḷōkōpul ba. Okay. Ñe eṃṃan ijin, ij tōmak ke kōjeañ naaj rọọltok Wednesday laḷ. Kōtmāne eo ad kab expectation eo ad eñ enaaj lukkuun in high, lukkuun ḷapḷọk. Wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan kajjitōk ṇe, eo toon an Jetōb Kwōjarjar pād ilo mour an juon ri tōmak. Toon wōt an erreo mour an ñan Anij. Kwōjarjar. Āinwōt an Paul katakin bwe jen kwōjarjar āinwōt an Anij kwōjarjar. Eṃṃan, jerbal ñan Anij im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eṃṃan, ak jet iien ke elōñ ri kwaḷọk rej obrak kōn Jetōb, elōñ ri Kristian rej obrak kōn Jetōb im tokālik rej jerọwiwi. Ejjab meḷeḷe kōn ke kwō obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, you are unstoppable, untouchable. Ak ñe kwōban jojo kōjparoke, kwōmaroñ in end up jorrāān. Elōñ rekar pād ilo bar men in kōjeañ ej kōnono kake im rainin rejako, rekar backslide im jab jepḷaaktok ñan Anij im rejako jān mour in. Eṃōj, Baibōḷ ej ba, ewōr jerọwiwi ejjab ñan mej. Jerọwiwi eo de ejjab ñan mej ñe kwōj jeḷā ke kwō jerọwiwi im kwō ukeḷọk jāne. Jerọwiwi ñan mej ej meḷeḷein kwō jeḷā ke kwō jerọwiwi, ak kwō de kanekōṃṃan, kanekōṃṃan, ejako aṃ mour laḷ in. Jerọwiwi ñan mej in. Im ri Kristian ro rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, jet iien jemaroñ kōṃṃan rōḷọk, im ñe jej kōṃṃan rōḷọk, Jetōb ke ejeḷā, enaaj kabōṇōṇōik eok. Roñjake men in. Ñe ewōr naan kwaar kwaḷọke ak jerbal ko kwaar kōṃṃane im emaroñ kōpetak ro jet, Jetōb ke enaaj jipañ eok. Enaaj ba eok, Ḷōmni, ewōr aṃ ñūrbōltak ijiiō, kwōmaroñ ke kajiṃwe eok. Im kōnke kwōjeḷā ke Jetōb ej ba kwōn roñjake. Amen. Ñe ewōr men ej lelōñtak im kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake im ebōd, ṃōkaj im kajiṃwe e. Amen. Eñin wāween ḷoor Jetōb. Jetōb ej jerbal ippān armej eo epidodo an roñjake. Amen. Jet iien ke kwōnaaj eñjake red light jān Jetōb. Emaroñ bōlen al ko kwōj roñjaki, ak emaroñ bōlen bwebwenato ko kwō etal im kōnono ñan e im jirilọk aṃ kōnono, kwō keroro kōn bar juon. Jetōb enaaj jino, red light, red light. Eṃōj iien eo in kwōn jeḷā ke kwōn ikōñ. Amen. Ikōñ im jino ukōt jabjek eo aṃ. Kōnono kōn men ko an Anij. Rekōḷḷā eṃṃan kajjitōk eo ñe uwaak. Aet. Elukkuun ṃool men in. Im elōñ rej tōmak ke reban, juon ri-kwaḷọk iban ba etan ilo eklejia ñan an ri-pālle. Ekar ḷōmṇak ke elukkuun Superman. Eannōj ruōn. Ak kwōlo, Anij ekar kwaḷọk men eo ruōn. Amen. Āinwōt aō ba, jekdọọn ñe kwōj ba kobrak kōn Jetōb ak ñe ewōr men eṇ ebōd kwaar kōṃṃane, Jetōb enaaj baj wōt naan ruo ṃōk. Amen. Im ñe kwōban kwaḷọk e jet iien, Anij ej discipline e kōj im kwaḷọk ñan public. Ñe kwōban ṃōkaj im admit, ekwe Anij ejeḷā wāween kaalikkar e. Amen. Juon iaan kweilọk ko, ilo kweilọk eo kiiō, kōm ar kweilọk ke. Im ri-kwaḷọk eo ekar itok im ekar kōnono. Ilo an Jetōb tōl ke ej jino lukwōḷmān an kwaḷọk, ear ba ewōr juon men Anij ekōṇaan bwe in ba. Ewōr juon ijin, ewōr juon men ekar kōṃṃane ejjab eṃṃan. Anij ej ba kwōn ukeḷọk jāne. Ṃokta jān aō kaalikkare ilo public. Im kwōlo armej in ekar ṃōkaj im etal ippān ilo ijeṇ eo im kwaḷọk. Im Anij ekar kajiṃwe mour eo an. Amen. Āinwōt an kar bar kōṃṃane ñan Ananias im Sapaira. Ewōr kar iien. Ak erro nooj ruerro, nooj ruerro ḷak etal ñan ippān eṃṃaan in Anij. Anij ej ba etke kwōj ṃōṇe. Piter ej ba etke kwaar pepe ilo būruōṃ bwe kwōn ṃōṇe Jetōb. Amen. Ekwe men in emaroñ kwaḷọk. Im āinwōt aō ba kōjeañ en jab ba jobrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jab ṃaanḷọk jān ro jet. Ejjab. Ejjab wōn eo ñan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar kōnke kwōn eṃṃanḷọk jān ro jet. Jab. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej ñan kalōk aelōñ in kiiñ an Anij ilo an eklejia eo. Ñan edify, naan ṇe edify, kalōk eklejia eo. Anij, pepe eo an in, im purpose eo an kōn Jetōb Kwōjarjar, bwe jen wiini laḷ in im bwe jen kalōk eklejia eo an. Amen. Kalōk doon ilo an eklejia eo. Okay, ewōr ke bar kajjitōk? Ñe ejjeḷọk, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol e kōn juon iien eṃṃan. Kōjwōj kar ippān doon. Music department, kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon. Music department enaaj tōl kōjeañ kōn juon al in kabuñ. Im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ippān doon im kōtḷọk bwe jouj jen bar kaṃṃoolol Anij im kile kōn an letok men in letok in ilo ejjeḷọk wōṇāān. Jetōb Kwōjarjar ej ṇa etan men in letok. Ilo kajin pālle ej gift. Men in letok ej meḷeḷein juon men eo ejjeḷọk wōṇāān. Juon men eo kwōj bōke ejjeḷọk wōṇāān. Im Jetōb Kwōjarjar ejjeḷọk wōṇāān. Ejjeḷọk emaroñ wiaik Jetōb Kwōjarjar. Ṃaanḷọk wōt music. Jetōb Kwōjarjar kōto ekāāl. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon. Minit kein āliktata. Kwōj ren ilo iien aō maroñ. Kwōj kijeek jān lañ. O kōn tūletūle eō, kwōj unook nañinmej. Kwōj kajoor ilo iien aō ṃōjṇọ. Jetōb Kwōjarjar kwaiboojoj, kwaiboojoj ij nebar eok. Kōto ekāāl, kwōn kōkāāl. Ejjek jān lañ kwōn tōl eō, tōl eō bwe in urur ilo ṃool. Aṃ kajoor, aṃ kajoor ebwe ñan eō. Aṃ maroñ, aṃ maroñ ebwe ñan eō. Jekōtọ ekāāl. Kōtọ ekāāl. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan Irooj. Koṃṃool kōn aṃ pād ippaṃ. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen. Koṃṃool kōn aṃ kakeememej kōm kōn aorōk in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kwōj lo eklejia in aṃ aikuj eok Irooj im kwōle im maro kōn Jetōb eo aṃ. Kōmij jar Irooj bwe kwōn jipañ kōm. Jipañ kōm bwe eñin men eo eklejia in aṃ ej ioone. Kōmij kwōle im maro kake obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Bwe jerbal eo aṃ Irooj en function Irooj im eṃṃan an wōnṃaanḷọk. Aelōñ in kiiñ eo aṃ Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Kōmij aikuj eok Irooj Jisōs. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuj eok ilo mour kein am. Kōmij aikuj eok raan im boñ. Kōmij aikuj eok jabdewōt iien. Kōmij aikuji obrak in an Jetōb. Kōmij aikuji tōl an Jetōb Kwōjarjar ñan mour. Kōmij aikuji kijeek urur ilo mour kein am. Kwōn peptaiji kōm Irooj. Kwōn kobrak kōm. Kobrak kōm bwe kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Irooj, lutōk aṃ Jetōb ioon eklejia in aṃ. Lutōk aṃ Jetōb ioon elōñ ri Kristian im ri tōmak ro rej aikuji Irooj. Ijoko jabdewōt im iien otemjej Irooj, kwōn kobrak kōm. Kwōn kōṃṃan bwe iien kein am ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Jetōb en tōl laajrak ko am, Jetōb en tōl laajrak in iien jar ko am, Jetōb Kwōjarjar en tōl aolep ṃakūtkūt ko an jerbal eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj lo kōm, kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok Irooj ilo mour kein am, kōmij aikuj eok ilo mour kein am, kōmij jab maroñ in kōṃṃan jabdewōt eḷaññe ejjab kōn Jetōb eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj lo am aikuj kōm, kōmij jar Irooj, kōmij aikuj eok ñan eklejia in. Kōmij aikuj eok ñan family kein am. Kōmij aikuj eok ñan jerbal ko am, ñan ministry ko am Irooj. Kōmij aikuji. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ kwōn lutōke ilo mour kein am. Jetōb Kwōjarjar kwōn lutōke ilo mour kein am. Kōṃṃan bwe kajjojo iaaṃ kōmin experience e lutōk an Jetōb ilo mour kein am. Bwe armej ro aṃ ren maroñ in jerbal im operate ilo men ko aṃ Irooj. Ilo men ko an Jetōb Irooj Anij Jemem ilañ. Bwe kōmin maroñ in kōjparok mour in kwōjarjar eo am ilo am jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. O Anij, kwōj lo eklejia eo aṃ. Kwōj lo eklejia in aṃ. Kwōj lo ri tōmak rein ilo an eklejia in. Kwōj lo member rein, kwōj lo kōm otemjej kajjojo. Kwōjeḷā kajjieṃ, kwōjeḷā būruōm ñan eok Irooj. Kwōjeḷā aikuj in am ñan eok Irooj. Kwōjeḷā eo joñan am maro im kwōle kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Anij, kōmij jar bwe kwōn kobrak kōm, kwōn kobrak kōm kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan bwe Jetōb eo aṃ en kobrak kōm Irooj. Kōṃṃan bwe Jetōb eo aṃ en operate ilo mour kein am. Kōṃṃan bwe Jetōb eo aṃ en tōl mour kein am Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin follow e tōl eo an Jetōb eo aṃ ilo mour kein am, ilo iiō in Irooj, ilo kajjojo raan in am mour im etetal ippaṃ, ilo jeṃdoon ko am, ilo kōṃṃao ko am, ilo mour in jar ko am, ilo mour in tōmak ko am. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ Irooj. Kōmij aikuji bwe en kobrak kōm, jibweḷọk ilo kōm, obrak ilo kōm, lutōkḷọk ilo kōm. Āinwōt reba ko jān jabōn toḷ ko ñan dān ko, jān unin dān ko ñan lọjet ilowaan tọọr. Āindein ibwebwe in jeraaṃṃan in Jetōb eo aṃ en lutōk im en flow ilo Jetōb eo aṃ, ilo Jetōb, ilo Jetōb ilo mour kein am bwe kōmin maroñ in operate im jerbal ñan eok ilo wāween eo ekajoor. Āinwōt rikaḷoor ro rekar experience e ilo mour ko aer Irooj, ilo raan in Pentekost eo ke kwaar lutōk lo ko rourur, rekar lotok eklejia eo aṃ, raar kobrak eklejia eo aṃ, raar kōjeraaṃṃan eklejia eo aṃ. Irooj, jar eo am in bwe eklejia in aṃ en barāinwōt experience e, en experience e obrak an Jetōb ilo mour kein am Irooj. Katakin kōm kōnono kōn lo ko bwe kōmin obrak kōn kōnono kōn lo ko, kōmin kōjerbale men in letok in ñan mour kein am. Kōṃṃan bwe en wōr peran ilowaan eklejia eo aṃ Irooj. Bwe eklejia aṃ en maroñ in tōpar eḷapḷọk ro rej aikuji lọmọọr ñan mour ko aer. O Irooj, kwōjeḷā eo joñan am aikuji Jetōb eo aṃ. Kwōjeḷā eo joñan am aikuji Jetōb eo aṃ. Irooj, kōmij jab kōṃṃan kōjak, kōmij kōnono ṃool ñan eok. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ ilo raan kein. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ Irooj bwe en kaḷapḷọk tōrerein ko am ilo jerbal in am Irooj. Bwe kōmin maroñ in kōṃṃani men ko kōmij jañin kar kōṃṃani ñan eok. Men ko kōmij jañin kar tōpari, kōmin tōpari Irooj. O Anij, kwōj lo eklejia in aṃ. Kwōj lo aikuj in an eklejia in aṃ eḷaptata. Eḷap jān men otemjej bwe kōmin obrak im jiepḷọk kōn Jetōb eo aṃ Irooj. Raan otemjej, raan otemjej, raan otemjej Jetōb eo aṃ en lutōk ilo mour kein am. Im en kōmaroñ eklejia in aṃ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok kōn aṃ pād ijin, kōmij kile aṃ pād ijin Irooj, kōmij kile aṃ present ilo ijin Irooj, kōmij kile aṃ eṃṃakūt ijin Irooj, kōmij kile aṃ operate ijin Irooj, ijin kōmij kweilọk ie ilo etaṃ, ijin kōmij koba ie ilo etaṃ Anij. Kōmij kile aṃ pād ijin Irooj. Ejjab kōn eñjake ko am Anij, ak Anij kōn tōmak ko am Irooj. Kōmij tōmak bwe kwōpād ijin im kwōj letok men in letok in ñan kōm. O, kobrak eklejia in aṃ Anij. Kobrak eklejia in aṃ Anij Irooj. Kōṃṃan bwe eklejia aṃ en tuwaak ilo men ko an Jetōb Irooj. Eḷapḷọk aṃ wōj ṃwilaḷ ilo men ko an Jetōb Irooj. Eḷapḷọk aṃ turi men ko an Jetōb ilo mour ko am. Men ko reṃwilaḷ im ejjeḷọk emaroñ in meḷeḷe kaki Anij Jemem ilañ. Jetōb eo aṃ en lutōk ioon armej rein aṃ. Āinwōt raan in Pentekost eo. Āinwōt ilo kapijuknen an Korneliōs. Āinwōt ilo ri tōmak ro rekar jar ilo Epesōs. Anij, en āindein an Jetōb eo aṃ lotok eklejia eo aṃ. En āindein an Jetōb eo aṃ eṃṃakūt ilo eklejia eo aṃ. Bwe en bōktok keejemour, bwe en bōktok rōḷọk, im en bōktok anemkwōj ñan eklejia eo aṃ. O Jetōb Kwōjarjar, aṃ eklejia in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, koṃṃool. Hallelujah, nōbar eok Irooj, koṃṃool Irooj. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool, armej ro an jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Irooj, kōjepḷaak kōmij ijin kōn aenōṃṃan im kōn joñan eo aṃ. En jab bōjrak ijin, en jab bōjrak ijin Irooj. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan e. Anij en kōjeraaṃṃan eok, kōjeraaṃṃan jabawōt kein am Irooj, kōjeraaṃṃan men in letok kein am. Ilo etan Jisōs, amen, amen. Ñe jouj im bōktok jabawōt ko ad ñan ijin iṃaan, en jab bōjrak adeañ jar kōn obrak an Jetōb. Amen. Ewōr jet ej kile ke Jetōb epād ippād en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Jeṃḷọk iien in, koṃ eṃṃool tata. Ṃae Wednesday ilañ ñan kilaan Irooj kōj Anij bar jepḷaaktok ilo iien ekkatak. Ñan ro aolep ro raar kobatok ilo live in, koṃ eṃṃool tata. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, tōmak wa eo an security ekar itok ijeṇe tok, kōj naaj etal im jepḷaak. Elepet iien kein adeañ ak kaṃṃoolol Anij. Bar jen, eban bōjrak an Jetōb lotok.